Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋ Malam Mustapha Conteh. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, m be lafi la mbaadiŋ Gambiyankoolu ye n lamoyi aniŋ hakkiloo la jaŋ. I kana n lamoyi aniŋ jusoo la. M be lafi la hakkilimaalu ye n lamoyi with their five common sense, melu ye a loŋ ko they think outside the box, but not inside the box. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, a kuu diyaamoo siyaata, a keta maloo ti, a keta jaahaloo fanaŋ ti, a keta miirantaŋyaa fanaŋ ti. Ɲiŋ deesoolu kono, mbaadiŋ Gambiyankoolu, mbaadiŋ Mandinkoolu, mbaadiŋ Gambiyankoolu, mbaadiŋ fatafiŋolu, n dambaalu be ɲoo confront kaŋ social media about meŋ be dendiŋ ali ŋa n na kaŋo karaŋ. Ali ŋa n na kaŋolu karaŋ, ali ŋa muru n na aadoolu kaŋ, ali ŋa muru n faŋolu kaŋ. Ali ŋa fatafiŋyaa faasaa, fo n se ke noo kiliŋ ti ɲaameŋ, n se londoolu soto noo ɲaameŋ, londoo sotoo se sooneyaa n bulu ɲaameŋ. Tooɲaa le mu, kafoo kafoo i ye a je moo doolu se soto melu ye a loŋ ko i be lanna tamboo ke la jee. Bari doolu naata a jiibee ko wolu be diina keloolu la, n dambaalu be bula kaŋ ɲoo la. N dambaalu be ɲoo confront kaŋ, m be fija kaŋ ɲoo kamma fo niŋ ŋa ɲoo niyo dulaa loŋ. A ka muluŋ ko niŋ ŋa ɲoo niyo dulaa loŋ, m be ɲoo faŋo faa la le. Mbaadiŋ fatafiŋolu, fatafiŋo ka i miira ɲaadii le, ntolu moofiŋolu? Ntolu mu miira siifaa ɲaadii le be ntolu buloo kono? Ɲiŋ masiiba jawjawoo meŋ bee be sapiriŋ fatafiŋo kuntoo duniyaa baluwo kono. Fatafiŋo maŋ miira soto wo la, i dambaalu ye ɲoo confront wo la, ka ɲoo saba wo la, fo i se solutionoo soto noo ɲaameŋ. Bari fatafiŋolu dambaalu be ɲoo saba kaŋ, ali ŋa fatafiŋyaa karaŋ, ali ŋa fatafiŋyaa faasaa, ŋa n na kaŋolu karaŋ, ŋa muru n faŋolu kaŋ. Haa, mbaadiŋ fatafiŋolu. Billahi, wallahi, tallahi, n ko, Ala faŋo daata fatafiŋo la kuwo to. Muŋ na a to ali maŋ wo loŋ baŋ? Many people fail to understand this thing. Ali taa ali ka research ke baŋ. Fatafiŋo ye baŋ Ala le ma, ŋa Ala disobey le. We disobey the Almighty Allah. N maŋ soŋ Ala ma, Ala daata n na kuu to. Ala te fatafiŋ kafoo kono. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, fo atolu ali maŋ wo loŋ baŋ? You people might not even aware of it. Ntolu moofiŋolu, ɲiŋ masiiba jawjawoo meŋ bee be ɲapiriŋ fatafiŋo kuŋo kaŋ. Fatafiŋo, ntolu le tara dulaalu be sunkandiŋ ka tambi duniyaa dulaa bee ti. Ntolu le maŋ faŋolu topatoo noo ka tambi duniyaa dulaa bee ti. Ntolu le be duniyaa dulaa bee kooma. Ntolu le be yankaŋ katiriŋ ɲiŋ baajiyolu kono, m be faa kaŋ ɲiŋ baajiyolu kono. M be yankaŋ katiriŋ tubaaboolu bulu, m be yankaŋ katiriŋ araaboolu bulu, m be yankaŋ katiriŋ hani Chinese-olu buloo kono. Ɲoŋ hadamadiŋolu, i ka i niijii, n ka n niijii. A maŋ ke itolu le ye hakkiloo soto ntolu ti. A maŋ ke itolu le ye semboo soto ntolu ti. Bari fo itolu be teŋ, ntolu be teŋ. Fatafiŋo ɲanta meŋ diyaamu la, n dambaalu ɲanta ɲoo confront la meŋ na. Billahi, wallahi, tallahi, m buka ɲoo confront wo la. Ntolu masiiba jawjawoo meŋ bee be fatafiŋo kuntoo duniyaa baluwo kono. Hani taamoo niŋ i naata, a koleyaata fatafiŋo le bulu ka tambi duniyaa dulaa bee ti. Moolu dambaalu si taa ɲooyaa freely, easily. Bari fatafiŋo, you must find a difficulty janniŋ ite be taama la. I bi taa wondi banku doo kaŋ. Wo ye taa ɲiŋ perilous, wo ye naa niŋ ɲiŋ perilous journey la. I ye faa, wo ye baluu. M be halaki kaŋ duniyaa dulaa bee to taariŋ. N na tara dulaalu bee be sunkandiŋ ɲiŋ samaa meŋ be keriŋ, n na dulaalu bee be pucuku pacakariŋ jiyo la. N na domoroolu maŋ kaati. N konoo be Indianoolu niŋ Chinese-olu niŋ dulaalu le buloo kono. Meŋ i ka ntolu la domoroolu dedaa fayi n ye ne. M be halaki kaŋ, m be faa kaŋ, siyolu be dooyaariŋ. Hani jaaraloo kendemaa, a koleyaata fatafiŋo le bulu duniyaa dulaa bee ti. Ɲiŋ masiiba jawjawoo be sapiriŋ moolu melu kuntoo, wolu dambaalu ka naa ɲiŋ TikTok jaŋ, i ka bula ɲoo la, i ka fija ɲoo kamma, ŋa n na kaŋo karaŋ, ali ŋa naa fatafiŋyaa kaŋ. Haa, mbaadiŋ fatafiŋolu, ɲiŋ keta maloo niŋ jaahaloo niŋ miirantaŋyaa niŋ hakkilintaŋyaa ti fatafiŋolu kono. I te ɲiŋ je la duniyaa dulaa to niŋ a maŋ ke fatafiŋ kundaa ti. Ntolu ka miira ɲaadii le? Hani i naata niŋ ɲiŋ araaboolu ye a la, ntolu melu ka naa niŋ ɲiŋ araaboolu la ɲiŋ siloo la, ɲiŋ baadaa borondoo la Libya, janniŋ m be tubaabuduu soto la. Araaboolu ka tara m baa tara halaki kaŋ ɲaameŋ, ka tara m faa kaŋ, i be n tilimbaliyaa kaŋ. Araaboo doolu be jee, i buka appreciate. Doolu be jee, a buka diyaa i ye, i ka m treat ɲaameŋ, i ka m faa ɲaameŋ. Bari wo i te a tinna, i la wo diyannabaliyaa, i te a tinna i ko i niŋ ɲoŋ araabu mooɲoolu le dunta ɲoo la, moofiŋo la karoo la. I dambaalu le be ɲoo kaca kaca la moofiŋo la karoo la. Tubaabuduu jaŋ, yes, tubaaboolu sotota melu ye a loŋ i maŋ lafi fiŋo la. Fo i ka a yitandi fiŋo la. Tubaaboo doolu be jee, yes, i lafita fiŋo la, tubaaboo doolu ka meŋ ke moofiŋo la, a buka diyaa tubaaboo doolu ye. Bari wo te a tinna, i niŋ tubaabu mooɲoolu faŋo ka ɲoo faŋo sonka wo la. Soko ka kele, soko niŋ i ye ɲoo niyo dulaa loŋ, i be ɲoo faa la. I te a je la dulaa to fo fatafiŋ kundaa to, n ko ali, ali maŋ Ala la kumoo le moyi, Ala daata ali la kuu to. Moofiŋolu, ali ye a miira, Ala daanoo maŋ tara n faa kaŋ? Ɲiŋ sii dooyaa, tara dulaalu la sunkaŋo, ka yankaŋ kati duniyaa kono, buuɲaabaliyaa. Aduŋ ntolu ka ɲoo kaca-kaca moolu mennu la kuwo to. N baadiŋolu, Araaboolu niŋ tubaaboolu, wolu te ntolu nafaa noo la, i nene maŋ n nafaa, aduŋ i nene te lafi la n na equality la niŋ i teema. Duniyaa bee mu keloo le ti, i ye a loŋ ali buka research le ke. World is all about vendetta. Duniyaa, a bee taata naata a bee mu keloo le ti. Keloo nene te stop la duniyaa kono. Either a be ke la physically le ti baŋ, walla a ye ke mentally ti. Duniyaa bee mu keloo le ti. Niŋ i ye moo woo moo je, moo doo be a ye santo, a loŋ ko doo le be a ye duuma. Niŋ i ye doo je duuma rek, a loŋ ko doo le be a ye santo. So moo maŋ lafi moo ye tara moo ye duuma. Wo le keloo faŋo bee be keriŋ ɲiŋ duniyaa baluwo kono. Niŋ i ye a je bankoo doolu maŋ diyaa, banku kaariŋ niŋ banku kaariŋ maŋ diyaa, a bee taata, it's all about that. Wealth and privilege. It's all about, that's all, nothing more. Hani ɲiŋ annabiyomoolu mennu ye a loŋ ko i bee tambita, n na annabiyomoolu, i bee dunta keloolu le kono. So wo kele kiliŋ wo le be tenteŋ na fo duniyaa ye baŋ pak. Ali maŋ wo loŋ baŋ? So ntolu ye n faŋ dii tubaaboolu le la, ŋa n faŋ dii Araaboolu la, wolu le ka ntolu tunkaŋ fo sanji jelu, ɲiŋ ne be ntolu tunkaŋ kaŋ, ɲiŋ ne ka ntolu la duniyaa baluu ɲaa fo n ye, aniŋ n na alkiyaamoo. What do you expect? Meŋ maŋ lafi equality la, i te naa ate teema. Aduŋ ɲanta ɲiŋ loŋ na le, Araaboolu niŋ tubaaboolu te lafi la ntolu la, i te n tu la jee fanaŋ. I te lafi la equality la niŋ i teema. Ali ɲanta wo fanaŋ loŋ na le. Hani kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ɲaa la, time meŋ a be baluuriŋ, a faŋo ɲaa la, Araaboolu ye fisamanteyaa tandi i niŋ moofiŋolu teema la le. I ye joŋyaa tandi moofiŋolu la le. I ye fisamanteyaa tandi kiilaa faŋo ɲaa la, fo a diyaamuta a kuwo la. So what do you expect? Kiilaa te baluuriŋ sallallahu alayhi wa sallam, ite ye a miira wolu bee te tu la jee le? Moolu bee be i dookuu kaŋ, ɲinnu bee be tara i la buŋolu kono, i be jele la moofiŋolu la. Niŋ i dunta internet o to, Araabuyaa le mu baŋ, Chinese-olu le mu baŋ, aniŋ tubaaboolu, niŋ ɲaa ye n je halakiriŋ, n na dindiŋolu dapata kenseŋolu, n na dulaalu bee niŋ kankaŋo, n ka mennu domo, n keeɲaalu, n be bataariŋ, n be labariliŋ, n be sadaalu daani la, niŋ i ye maanoolu kii n ye, n be wo maanoolu taa la, n be i pooti sumaŋ na, n be i talaa la ɲoo teema, n na buŋolu bee be pucuku pacakariŋ, n na dulaalu bee be sunkandiŋ, i be niŋ i la diŋolu be i la buŋolu kono, i be i la duniyaa diyandi kaŋ, niŋ jaaraloo sooneyaata i bulu, domori kendoo sooneyaata i bulu, tara dulaalu be beteyaariŋ, i se ntolu muta i be jele la n na. Aduŋ a maŋ ke Ala ye feŋ ne dii wolu la, niŋ a maŋ meŋ dii ntolu la. Bari i se n muta i be jele kaŋ n na, feŋ te fo, moofiŋo la ɲiŋ, a maŋ ɲiŋ dambaa la yele noo. Duniyaa Ala maŋ moo bali. Hadamadiŋo niŋ i ye a je a maŋ taa noo ɲaato, a la ɲiŋ, moofiŋo maŋ ɲiŋ ne dookundi, wo le be n baa tara halaki kaŋ. Aniŋ ɲiŋ TikTok meŋ ye a loŋ ko n ka tu ɲoo saba la jee. Moofiŋo, muŋ na ntolu te miira la baŋ, n be ɲiŋ siifaalu dedaa noo la ɲaadii le? I ye a loŋ ntolu la miiroo buka taa wo faŋo kaŋ. Moo meŋ wolu dambaalu be ɲoo saba kaŋ, i be ɲoo dundi kaŋ jahannama, i be i niyo la, n be n niyo la. I joŋo, n joŋo, i ka n dundi jahannama, i ka caaboo soto, n maŋ faa, i maŋ faa. Ntolu ye n na time-o bee waste ɲiŋ ideology nooriŋolu le la. Ntolu moofiŋolu. Ntolu ye n na time-o bee waste ɲiŋ diyaamu siifaalu le la. Ɲiŋ telefonoo, muŋ na niŋ a danta ntolu le la, ɲinnu be soto la. Kaatu ntolu buka miira ɲiŋ siifaa la. Ɲiŋ kuu siifaa, nduŋ ɲiŋ niŋ i ye a je ɲinnu ka soto, ɲiŋ telefonoolu niŋ ɲiŋ TikTok niŋ ɲiŋ telefonoolu, ɲiŋ mobileolu niŋ ɲiŋ flat screen-olu teŋ, aniŋ ɲiŋ plane-olu mennu ka bori la, aniŋ motoolu. A ka naa hakkiloo le foloo kono, sondomoo. Wo le foloo ka a tunkaŋ, wo koolaa buloo ye naa baara. Bari moo meŋ sondomoo buka ɲiŋ miira siifaa ke noo, wo be wo dedaa noo la ɲaadii? Wo le ye a tinna ntolu, we are so expendable to the world. Duniyaa kono ntolu te buuɲaa soto noo la. Moolu bee be i yaa dedaa kaŋ. Ɲaameseŋolu ye ɲiŋ ne loŋ. Chinese-olu, Vietnam ɲolu ka taa Singapore. I ye ɲiŋ ne loŋ to, ɲinnu ye ntolu joŋyandi le, i ye n batandi, i ye n toora. So ɲinnu duŋ te soŋ na equality la ntolu niŋ i teema. Saayiŋ ɲinnu ye i la ɲiŋ karaŋolu dii ntolu la. Bari saayiŋ n faŋolu ye n faŋ soto. Woto ali ŋa muruŋ faŋolu kaŋ baŋ, faŋolu ka n faŋolu tunkaŋ. Kaatu ɲinnu te ntolu tunkaŋ na tunkandiri ɲaa la. Tunkandiri ɲaa meŋ ye a loŋ ko ntolu be kuu bondi noo la n faŋ kaŋ, fo n niŋ itolu ka compete. Jumaa le be, toolee jumaa le be soŋ na wo la? Wo le ye a tinna n ka a fo ali ye, ali buka research le ke, ali te ali la duniyaa loŋ baŋ? Duniyaa bee mu keloo le ti, fo duniyaa ye baŋ pak, keloo nene te stop la duniyaa baluwo kono. You people might not even know this. Keloo nene te stop la duniyaa baluwo kono. Chinese-olu ye ɲiŋ ne loŋ, Vietnam ɲolu, Singapore, wo le ye a tinna bii i maŋ a je i ye respect-o soto duniyaa kono. I ka taama freely. Chinese-o puru i ye a je ɲiŋ duniyaa baluwo kono, a be yankaŋ kati la, ɲiŋ baajiyolu kono, tubaaboolu bulu. Hani tubaabu duŋ jaŋ, ali ye a je i be homeless-riŋ, i be yankaŋ kati la. I ye buuɲaa le soto, i taata duniyaa daa wo daa. Kaatu i ye Ala la kumoo le moyi, subhanahu wa ta'ala. Fatafiŋo maŋ Allahu subhanahu wa ta'ala la kumoo le moyi. Ala ko fatafiŋo ye ke ɲaameŋ, fatafiŋo ka a baŋ pak, a ka ate ke la ɲaama. Ate fanaŋ ye buuɲaa niŋ horomoo soto ɲiŋ duniyaa baluwo kono jaŋ. He, a te keediŋ noo la. Billahi wallahi tallahi, a te ke noo la. Jiibee, maŋ a je n be halakiriŋ ɲaameŋ, n be faa kaŋ ɲiŋ baajiyo kono. N na dindiŋolu dulaalu bee, n na dulaalu bee be sunkandiŋ. N te domori kendoo domo la, n siyolu be dooyaariŋ. Ntolu te sii la ŋa wo kuwo taa ŋa a negotiate. Ŋa wo kuwo taa waati wo waati n ka a kacaa, fo n se solutionoo soto. Ntolu be tubaaboolu la kaŋo karaŋ kaŋ, aniŋ araaboolu la kaŋo karaŋ kaŋ, ever since. Kabiriŋ 400 years. A ye muŋ ne bondi n kaŋ?